banyare bakwirwanirira mbabeka chibeseni para gari banyagoteba ng'a saidia ababerwete ng'a banyore ganto gakeiga kabakonye mbarega iga bakoni chinyeni mbarega babwate chisaruni mbarega iga bagusona chianga n'omongwana oyu orega abune chianga agosona iga bono tubwate abanto mbali mbaraba bwate abana baremafu abana barairense pi batari kunyara kuimuka bari babegete abana chisukuru bari batabegete abana chisukuru ase eng'encho chi facility tobwate chia abalemafu Nyamira county echinde nchiri kunyara accommodate the type of disability babwate pia mono sana ase eng'encho yokoru beyond what you are namba ibere pia mono ase amang'ana mwakwani I have really listened to what you are talking egento gekogera nainche nana goeta ase moriga nase eng'encho ndo morai naende nimaete obomanyimboro obonge motabwati muna bono mwakotochi akwanire oruremegano rore chistori chingiga nakoreng'ana abanto bagokonya naende muna ebinto bigokora namba ibere naende no nachira naende kobatebia kama a sector ya disability boraimbo iyo nabo bobo MCA nabo bobo governor nabo bobo chumbe butabwati agetari kiaino ekiagera in any government organization 30% yebinto bigokorwo bikabinikludia baremafu binikludia basae binikludia nabagaka nabang'ina igo nabo monto ndara chacha ko batabina omong'ino yiga ichaga abu ase eng'encho emeremo y'abaremafu neyaye emeremo y'abaremafu teri yane nche bieka na inche ne section yane muno mu women rep narorire naki tigang'iche imbarore semore na inche mbasukiake nonde nere gakobabwata gakobasukiake nabo konyora at least what you are intending to do yakorekanire ekiagera constitution yeri chigori mwakirete chikura igori bekerete omaremafu asaye asabwenete gokore mubwato baremafu but in another sense in another place etokoteba mubwato obaremafu ensemeyemo asande emore upright because you are able to think ngimotagete mokore igo nko bakere mbiye mono naende nko ba omoyo nko ba encourage ko batebi naki ko bwato bongo bokorengere onya ne chinguru tabwati obongo kani work and can do onya ko bwate chinguru ogokora lakini no bongo butanyana still you can do wetera chinguru chiri chiao igo ena no moyo morore no na abandi bale chinyomba babisire bakabana mbaro babisire omaite batari gosoki gwo mwana ari ngo mung'aini kanga ari kwande skuru asome nere nsemo yaye nero ikyare bono iga muna mwakwana igoro ye kwasa mwakwanira igoro ye nyagetaje mwakwanira igoro ya asakwa agachwa lakini atari koba friendly bono iga wild white egento gekoro kuchi campaign chebinto bigokoreka facility ende yose ekwagachi bono terigo chikoba gekorigereri gunga nere compliant until yarigereri gunga nebwate ebinto bigokonya disabilities ngo yara bari ku access asap ise koba negoroba igoro bakis disability ekorusabu bakeike igora bwase goroba nkibabe kiro keragere kene po monto oyo ekyera nere natagete aikere anyore nakorengana monto nde bwenzi na nyasaye kera gotongete ng'enje yakobegete namaete ng'a notagete onyore korengana muno monto nde bwenzi akonyora disabilities barabuna abane nyababwata abana bagosoma secondary school kuranje give me their names I will give you the forms you take to them virtually abana abu I will take care of them back and reach school fees igobono chiform chirimwe choretie abana baino next year they will be able to get either January or February korengana mune serikali rato echibese icho sengenje ngambu yemono igo ine step yemo mwakotochi na inje nachakire goteka kyaro bwa bantu abana amen step ende yakabere neri nko bachisemi naki tigererio umugambi no kuruko mugabana office yaye nibwate nseme nene ya baremafu na ino mumubori naki ntumuna baremafu baborabu nga inki bwato bekeire kando muna baremafu nko kora bari omanyete nko kora bari project bara osupara bagaje birasi
barosti nyagitari ebinto biri bagokorari epati ya ino ensemo ya ino baheta na inwe batige biri bindi bakonyakwa bari bandi bagokora ekiombeke mubwatumate mubwate certificate certificate ina bikuba inepo moe gwe class yake mumwagaje kurwa se class keria naini mwanyorire kibese chiche gokonya abale mafu aba nekiombe kiabo gikine baikere tingeri batagete kuwa nabokonyora yaguri reisi tubwati cia serikali eyu onyenta yibwate seti kanga bono tengetie gento mbarete kera mna nacha tinje tumago kobosa barete irige ekegocha kubachaki nabora anyore mwagurire no ne machine eri mwatagete ye korosie ndagera arabu dani mwana muri monto nde chigotigara nera babwatesi mugureti ngende mugucha konyora kurwa mwakorire mwachakira gusuka buya bono inusa bere muna mama account kama nimekucha ningokora bono gontobo keiga bono bubo ngokora bwoko post ye biombe bwoko post abana bali vulnerable bana baino bwoko post chintakana bwoko ikera abana chisukuru abana chinyaruka inje nkobalenda bwoko bachitanki amache gweta kegera babere skuru mbakonya gutumwa tambe bahira ne barabu basoma nje I have made sure kere kenyoro ntagetembe felt chitent chirimo korora chire binyoro mwakwana igoro ya tent lero na cheki nabaretera mokora ne tent mokora mogori mokora ne gento kerimo kora gete kabaretera etikera baretera cheki gaki mwaka na ke ngoma ngumo ngono kwanira cheki okwanire gaki ko ya sai tigabalinde aba etisemi ebinte binge biri mwakwana nintairaneria nkina nitaenda kuwambia elinde ndorenga ngayo suka korabe no guke ekyara nanje no murayi no chorire murayi tari kubeka mataya tari ko oikai guna ndega ko genda goikara sote bia bandana this is what people are talking naenda mangana ya bantu bagukwana na ratokoira inde torero sama na inanya arikane na inu mokoi bono kuwa bisiane na hachira igane cheki ya bare mafu na baretera bachakire barorengi bago chakira echine chibese chire moyo mbangi kimoigore guys nere na inche cheki yana nkuru KCPA so ye igamo kubeka ikimaiga na ende bechibese media inye mokobeka mande chibese chimoko na morore moteba ni mogo chirusi moche muikaranza motebe nkimogo kora na ende mumaite muna more special more challenge chibese chiga tichibaetania chibareta mabono mwancha ne mono kabisa na bareta ile chibesa chikoro kwa 1100 25 ndia mono eteki ene eteki chibesa chire moyo na retaga nyandiri nari konyara kubugodiga na ndara ngabono libanda chikonja yamba bekera eteki chiche se bank ya ino ene eteki